Haino hai lamsogo khajani takuk tai bukuk songrono somung channel tinike tui phajoka motor ni puri khainyan hinai phaidinggan video no pa sak nai tongdingke buji manana na hadang motor khugui suoi kaisa mixer daka hulnani bagai motor kothong ora jotono riri baisine bati thaisa tongoro motor abon pore khai doina belai tongo tarpore hasing kuchi khaijak tarpore mosok kothang char pasta obobo jotono orono egloge daoi hulnai mosok kothang kisa yoksi rokai chanan hinai ke tabuk tui kisa ruwoi bono hulsinai kepek khai hulnai ekdom yango moida sangkinani bagi kaisa manai nakha tai sangkini nakha moida rekha ang 3 cup moida rekha obo bai o map khaioi obono tabuk sangkinai moida phanang thong ata phanang thong belai nomti powder jatiyo nongkai sangkina nango sangkia oi kunu prupano tasadi budul badal tongoi mano je কোনো জিনিস tongoi mano apani bagai nahadi sangki baikya tabo o jagao som ki sare nai nongni moida onusare norok som rodi tarpore som simino nai angte kunu ruya nangkhai norok asta jira rok bo rui sai mano ampore thok rekha thok 3 চামচ মতো রকম খানার রের মানে থক রমাই মানে ইয়াগুলো তাবো হুল মানে ওপর নাইগ্রে নাই না হাদি একদম কেপে খাই হুলকা তারপরে একদম কখরাং অবনো তাবুক অর লুখলাই রেডি সিনাই অম সাপিক নাই ময়দা বা এক লগে যে তং মানে যতন থুমুই রেডি বাইসিনাই না হাদি অবনো তাবুক সাপিক নাই ও জাগাও direct no moida nangkhai norok motor no kisa karayo phano yogui nai mano jodi no kothong jaya hangkai angkhai kothong no sapika kisa tuilo ma haing khabon bagai hain mosom sa moida rei taisa sapigi na sinai taile nangla gosuk bani ojonong nai norok nangkhangkai motor kothong jodi no jaya hangkai kisa yogui bonai mano gangkhai direct nor nai hinai karon thogo se ছেরনাই বা আঙ্কাই বত মুনুই থানাই আপনি বাগৈ ম হাইকে বুদুল বুদুল খলাইনানাই পুইলা যতনে যেতং মানে বুদুল বুদুল খলাইনা বাইখ্যা মন পরেকে সাকাও ময়দা কিসা খিকলাই রেখাং ময়দা বাইসি বেলানাই তাবো গবনো কিটিং কিটিং খাই দুলনাই কিটিং খাই দুলই না খাংকাংকাই বেলেনানে সুবিধা রঙ্গ আপন বাগৈ যতনো যেতং মানে ন আং কিটিং খাই সাকাং পুইলা দুলই না বানাই তারপরে খাই বেলেনাই omo haike no dulbai sinai je tongmani nahadi dulbai kha ang tabo goro bele sinai kaisa beloni o haino hai ang moida gurari rekha norok nangkhai thok bai pano khaima no beloni o bo thok rubui তারপরে খাই থক বাই পানো নরক খাইমান আংখাই ময়দা গুড়া বাই খাই কিয়া ওমো হাইকে কিটিং খাই বেলে নাই নাহাদি মো হাইকে বেলে সিনাই মহাকে যা খাঙ্কাই বেলাইনো যাও মটরনি মটর রক যা খাঙ্কাই বেলাইনো হেলদি শরীর বাগে কাহাম নাহাদি বেলে বাইখ্যা বহাইকে সাইট টনি রেখা তাই কাইসা হাইনো হাই বেলে নাই নাহাদি ম বহাইনো কিটিং খাই বেলে বাইখ্যা অম হাইকে ন আং যতন বহাইকে ন বেলে বাইসিনাই নাহাদি ইয়াঙ্গ থক box hai tungjak ta kisa thok se khai renai nahadi logi logi no phumlok phayo mane no chini thok ready ingkha puri sernani bagai puri ser dol jagi si thangka rei re male obono kokri thoku tungo nangkhangka haina kurugui thango dol jagi thangpano kokri nahadi mo haingi thangka tabuk tai baisa digi fili renai nahadi fili rekha musumung kha logi logi no thoku tungo henge logi no muno tabok te kaisa ri nai nahadi mobo phumulogi phaikya logi no kathi ba heke tharuk bai puri thogor oi kisa sindo khaike hangke logi no phumulogi hayo bo hai khaidi norokbo puri rok serka hangkai nahadi bisu kiting kai phumlok jak tabo haina hai riphinai te kaisa obonobo haina hai kathi be sindo khainai tharok bai nahadi phumlogoi se haikya kiting khaiye kaisa noroni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tongkhai norok ani channel subscribe khai redi tai ani video no like didi tai share khai di nongni friends tai family rong no norokni hamjangmang belai no nango asuk no hambai nahadi kiting ke phumuloge haikya obo haike no ang jotono seri bai sinai nahadi yangbo phumulogjak tiklai bai sinai
Nahadi asa kebang ma engkha kekrang khai naithok engkha mo haike sakhai belai no kaham norok motor mui rok sana chele kai umti hai rok kai norok puri rok bo seri jadi sorin bagi kaham norok nang kaisa sakagai phunugana bisingo busuk ekdom phumulok jak nahadi obo nahadi norok nugui tongkhana ekdom norom tei kaisa bo norok no haino hai ang phunugana sakagoi nahadi omobo norok mui be phano jadi haike buksa phano jadi haike norok chakhini rok bai haike norok sos rok bai bo chaimano obono khakhayo norok buji mankhana hanai taisa norok bai haino hai malai nai next video o tini ni bage sekno hambai।